Akümtsüba aliba Associate Pastor, Youth Ministry, yangi metemsürtem, aser tsürabur aser lanurtem koika media balala ajanga iba sentong nung shilem agidagi, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Ano iba den külemi lanurtem ajak dang ABAM Youth Sunday salem lemsateper. Tanü kü nem iba maongka agütsü nung, tensa mapang den apet ojang ka ana lemsatsü Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaker. Reprangdangra bangla asenok tanü lima nung tashidak balala aika adoker aser iba rongnungji tang kanga tsüka ronga jembibaji COVID-19 ibaba tashidak indang ya lir. Tang pandemic, iba COVID-19 pandemic nung ya kümzüktsü atema asenoki tapu min aika inyaker, aser aji teinyaktsütem aika inyaka arogo kanga junger, saka iba den ano repsema tongtibang point ana mention süner yangi mezüng nung iba COVID-19 ya tenzüker külen asenok testing sa arur. Ni shinübaji iba testing ba ya tekeraba nung asütsü nung, asü nung kanga dang ajungtsü, asenoki timba ka meimshia ayur, aser tashidak to timba, timba züna odaktsür. Asenoki kodang tekeratiba nung testing südir, iba nungji lendong nungi kümzüktsü, aser nai tangar dang menashia meyutsütsü. Aji benzüng point lir. Tanabuba nung vaccine. Vaccine akok tashi agi tekeratiba nung agitsüla. Tatishitsü ka shiner, asenok ajaki media nung angur, Israel lima indang ya. Israel lima ya reprangdangra bangla parnok ya kanga dang advanced lima lir. Aser iba nung ya parnok advancement ta asünung, parnok technology nung asüyonga, mesüra bangla healthcare system nung asüyonga, item ajak nung ya area aika nung advancement nung lir. Iba amaji nüburtemi angateta tang tensa mapang nung ya parnoki vaccine agiadok, aser tang ya parnok kechi jenjang nung lir, aji nenoki news nung ya litsü. 100% vaccinate sa adoker parnok. Ta aser parnok yabo jokla COVID-19 free country ka lir. Death rate a kanga dang ajema adoker. Case maliji death rate ji a ajema adoker aser maximum vaccinate asüba jagi jokla death rate ji mali. Aser aki mapang ama do parnok normally arua adoker ya. Ta Israel limaji tang ya ibaba tensa ka nung parnokbo jangratema lidar ya. Asen country India ya reprangdanga kechi tia ka nung lir. Ano odang tera anasatiba nung benaru nung Nagaland state, asenok state ya reprangdanga. Mesüra bangla asenok district, na, asenok sasepba ya reprangdanga. Narrow down südi. Mokokchung district nung vaccination status ba ya koba tashi lir. Nenok ya ken bilemdanga. Nagaland nung 18 plus vaccinate asüba ya first dose agiba ya 2,24,069. Iba nungji asenok Mokokchung district nung ya only 22,117 vaccinate sa lir, 18 plus. Taser percentage wise reprangra bangla 28.1% dang lir overall Nagaland nung vaccinate asübaji. 45 plus tem ya vaccinate, first dose agiba vaccination baji reprangdangra bangla 1,53,038 dang agia lir. Mokokchung district nung ya reprangra bangla only 21,123. Aika lir ako. Lanurtem aika lir, 18 plus ya ano iba denji aika lir, 45 plus ya aika lir, saka pai ka ya dang ibaba data ji repranga. Percentage hisap nung reprangra bangla 33.7% dang 45 plus ya vaccinate sa lir. Asenok government ni target ayubaji 80% yua lir. 80% vaccination asütsüba parnoki target ji agütsü lir. Saka compare südanga, tang tashiji asenok percentage koi tashi ka atua lir. Only 28.1%. 18 plus nungji, aser ka nungji 33.7%. Aji 50% a matong. ken bilemdangtsüla asenoki vaccination status baji. Kechiba vaccine agiang, vaccine agiang, why? Kechiba vaccine ya agiang ta ashir. Asenok temang nung ya vaccine agi nungdang, iba vaccine jagi temang nung sepai, we call it antibodies ta ajar. Iba antibodies ya develop asü nungdang, COVID tashidaki na menep yonga kanga serious bo masütsü, aser na temang nungji antibodies ji renema lirji, sepaiji ne temang nung lirji, iba jagi tashidaki atong yonga raratettsü. Aser nai kodang vaccine ji agir lidir, tangar dang mena loktsütsüba chance baji kanga dang ajema küma toker. Taser iba transmission baji stop asütsüba mela mela sütettsü. Saka nai kodang vaccine ya magidir, na temangji renema malitsü, ne temang nung iba tashidak den raratsübaji antibodies ji develop masüa litsü, aser na kodang iba tashidak yagi kongshidir, mela mela dang serious complication adoktsü, hospitalize asütsü, taser within 24 hours oxygen level down ser tasüba ajurutsü, aser asenoki tenük ya ngua arudar ibabaji. Tanabuba nung tangar dak kanga kera kera dang mena loktsütsü. Na kodang vaccine magi odang lidir, iba nungji the transmission process baji tekeraba sa adoker. Taser mela mela dang tangar dak mena loktsü yonga aotsü. Herd immunity ta asüba ya nisung ajaki angashir alitsü akok, herd immunity. Iba herd immunity ya develop asütsüba atema asenok whole population ba nung ya 80% population nung antibody ta ashiba do iba ba ya develop asütsüla. Tasü nungdang iba COVID-19 tashidak ya alima nungi samadaktsütsübaji koka lir. Saka asenoki vaccinate mesüra bangla iba ba herd immunity ji matongtsü, 80% population ji cover masütsü, aser iba tashidak ya alima nung odang alitsü. Süra bangla iba herd immunity tongdaktsütsübaji lenmang ana dang lir. Mezüng lenmangji natural infection. Natural infection tetezü na vaccine magitsü, akok ta shia agi ajak dang mena loka yutsütsü, mena shidaktsütsü, aser iba nungji COVID-19 tashidakjia taliba taliba mutate sü yonga aotsü. Viral structure baji mutate sü yonga aotsü, taser iba nungji mapang talangba agitsü. Saka mapang talangba agia herd immunity ji tatongbo atongtsü. Saka iba pandemic ya lockdown sa asenok normally arutsübaji mapang talangba agitsü. Aser asenok ajaki jokola normally yongya süta toker, normally arudaktsüner. Saka ibaji na aser ni dak dang keta lir. Tanabuba nung vaccine. Herd immunity ji tekeratiba nung tongdaktsütsübaji, herd vaccine agira bangla ibabaji mapang tatsüba agitsü. Aser iba tashidak ya asenok kodang vaccine ji agia toker lidir, tanem, tanem, tanemi tashidak ya tashi maitba aotsü, aser mapang tatsüba nung asenok alima ya süngjema aotsü, aser tashidakji alima nungi samadoktsü. Asenoka Israel lima amaji normally arua jangratema alitsü. Saka ibabaji ajakji vaccine ji tekeratiba nung agi nungang 80% population ji antibody develop sür külenang, ibaji tekeratiba nung asütsüba atemaji vaccine agitsüla ta ajungshiteper ya. Süra bangla nai koba ana nungji natural infection baji shimtsü na, mesüra bangla vaccine tekeratiba nung agir asenok normally Israel lima amaji tekeratiba nung arutsü, aji ne dak dang keta lir. Nai ne tangatetba dak dang keta lir. Ya COVID wara tenzüker sülen ya scientist temang mangmangtepba mapang nung, ano government temang mangmangtepba, yangji medical department nung administration tem nisung ajak ya mangmangtepba arudang koda ser nüburtem memangmangtsü. Kanga dang asenok mangmangtepba arogo, koma asütsü, tera taba tia nung arogo. Saka tang scientist temi kanga dang meranga iba tashidak koktettsü atema parnoki vaccine develop asü. Aser vaccine iba yanglutet nung ano reprangdang asenok society nung ululu kechi koma, rumors koma adoktar, koba ajanga nüburtem kechi tera ta tetsübu tuluba nung iba alima nung alitsü ya küma tokogo. Süra bangla ni ululuji mashidang yasüng Face, WhatsApp nung kanga dang good, kanga odang article tajung ka circulate süogo, aji Sir Along Ozukum, EAC bai, kanga dang junga rateta shiogo ululu, kechisa asenoki jembia angashi arur item ajak teratetbaji pai kanga junga zülua lir. Aser yangji ajak apensa lir, nenokia züngdanger alitsü akok ibaba article ji. Aser mezüngi lira bangla ken zünga wang yangji kanga junga pai rateta shia lir. Taji ni detail nung maotsü ululuji kechisar, saka kar angashiba, nia angashiba aser nisungi jembiba. Ibabaji, vaccine ya akir külen ya soup majemtsüla, shi majitsüla, mesüra bangla vaccine ya akira bangla na küm ana asem tsüngda nung, ibaba ya na takümji arishi ya leptoka doktsü, sa doktsü. Mesüra vaccine ya akir nungbo ibaba ya government policy ka dang asenok population control asütsüba atema. Ulta ser asenok Nagaland nung population züina odaktsütsüba atema program bena arua lir ya. Asenok ya reprangdangra bangla government population ya kanga ajema lir. Ta ser other hand nung population ya increase asütsüba sentong atongdar. Ibaba jang nung koma ser government-i policy yanglutsü population control asütsüba atema. Kari jembir, vaccine agütsüba ya mozü agütsür masü saka tzü inoktsür ta jembir. 666 indanga angashiogo. Ibaji article nungji kanga junga rateta shia lir. Ta item ajak ya ululu lir, ano ka kanga dang temenenetsüka ta ser asenok ya ngur alitsü. Jambok, magnet. Temang nung ta magnet inoka sayur ibaba nang ya temenenetsüka. Nai fact ji metenera bangla shibai ululu ya adoka pa dang iwor asüngdangtsüba dang iba fact ya kechi hisap nung, kechi scientific reason nung ibaba ya ta. Saka asenok vaccine akiyonga, makiyonga, asenoki hapta ka ana tzü mechikoi talisa kurüm mapang nung ya, tang mapang nung ya tzü mechikoi odang lidang angjo. Yangji magnet a nüploktsü, meranga nüploktsü, paper maika ajak nüploktsü aji. Taji ibaba experiment ji kena kidanga vaccine ji akiyonga makiyonga nüploktsüba sa aji. Taji magnet implantation ta süba ya ibaba ya ululu ka dang lir. Tetsürtem tanur mepentettsü, infertility na, mesüra bangla newly wed kibong lanu, kibong kümli parnoka makitettsü ta item ya jembir, infertility den kecha related mali vaccine ji. Aser ultang vaccine maki nungbo newly wed couple temjia pela talangka malitsü. Kechiba süra bangla vaccine makiba ajanga tashidak jagi kongshitsü, aser tashidak ki kongshira bangla aji tenaji jangartema malitsü, aji tasüba ajurutsü. Ta imalaji kecha ululuji itemji lir aser asenoki ibabaji akok tashi agi avoid asütsü merangtsü. Stigma, stigmatize, misconception, ta aser discrimination aliba ya na. Covid tashidak ya menara bangla ken mena nungbo joko la lifelong mena dang ibabaji keter dang alitsü ta jembir. Saka hao, Covid agi shirangbaji aneptsü, taneptsü angutsü. Taneptsü ngur külen iba nisungbaji temang nungji antibody ji develop asütsü, iba tashidak ki jagi, nung jagi aneper külenji. Develop asübaji ita ka, ita ana asembo pa temang nungji protect sa alitsü. Saka ibabaji lifelong protection agütsür masü. Ta sübai vaccine ji agitsüba pa longer period, longer duration baji lidaktsünüra bangla vaccine ji agitsüba ya ajungshir. Ano kar i ashiba agi Covid tashidak aketertem denbo oa mejembitsüla. Anasa ya maotsüla, mask akira, distance maintain süra, mesüra bangla moapu open space nung angzüngla parnok denbo jembishina masütsüla ta baji lir. Saka asenoki ibaba mask akir, social distance dang maintain sür, mesüra bangla moapu nung dang parnok den interact asü nungbo iba nungjibo menateptsübaji chance ji tajemba lir. Compared to sitting in a hall, compact area ka nung mener, mokteper kazüba denbo, Open space nung parnok den interaction alibaji, iba nungji menateptsübaji tajemba aser. Asenok ya reprangdangra bangla, kechiba yamai kera menateper, menashia aor tashidak ya, reasons ji aika alitsü akok, saka tongtibangbaji asenok society nung ya kipoksemtepa talisa kinunger kidang aorji, kinunger atianu kidang aorji, kidang kiyonger kidang ken odangdi, ta aser yamaji senzüdangji precaution makir. Mask makitsü, distance maintain masütsü, ki telung nung moktepa kazütsü, kima nungbo mask semer aotsü, ki telung ya idangbo mask to semzüker amentsü. Ta iba asüba mapang nungji compact area ka nung kodang lidir, iba nungji menatepbaji kanga dang high chances küma adoker. Ta aser tang spread asüba ya mostly because of that, ibabaji one reason lir why it's spreading. Ta aser asenok lokti society problem ba ya kechi meimchir yimya tamajung kaji, kodang tali restrictions dir, we try to go out of that restriction na. Maremtetba ya, iba ajanga yagi lendongi aika idaktsür, ta aser aji ajangshia arogo, asenoki ngudar. Ano point kaji, tantsür tambur yabo parnok yabo makitsüla, parnok tashi mait lir, aser parnoki mozü indang side effect, vaccine indang side effect ji makoktsü ta jembir. Saka mezüngji parnok agitsüla, parnokji vaccine agir meshirangtsü, karbo shiranger, karbo shirang maiter. Saka shirang ait nungbo mapang talangka shiranga ta malir. Temperature atutsü, paracetamol ka chira bangla aji ani süngzüka aotsü, kondai shika nung. Tatsüka shirang aitba tsübuba ajanga vaccine makidaktsü parnok lendongi yoker. Vaccine maki COVID ti shirangra bangla kechi asütsü, parnokbo taküma samatsü chance nung lir. Saka vaccine ji agia toker lira bangla, oda tatsüka shirangbaji arema vaccine ji agir lira bangla ibaba lendong ama nung ya kümzüktsübaji takoktsü lir. Anungji asenoki ibabaji temulung nung kanga rizünga yutsüla. Tanur temang süngla vaccine agir to immunization agiba ya measles, asenok ajak agiogo ya measles ada polio vaccine ada, TB indang vaccine ada, BCG vaccine, item ajak ya agiyonga aru, ta sübai tang tashi asenok ajak anema dang lir to. Tanurtema vaccine agir külen ya shiranger, parnoka shirang aiter. Saka junga adoker. Measles vaccine agidang ashiranger, junga adoker. Iba maji dang COVID vaccine ya same lir. Kecha technology tasen ka mali, iba nung ya. Kasa shirangba effect ji iba COVID vaccine nung ya lir. Taser aikati bilemer vaccine nung ya corona mesen inoker agütsür ta jembir aser bilemer. Saka iba nung ya kecha mesen minoker. Saka iba dang ya killed vaccine ta ajar. Corona nung pa indang DNA structure, RNA structure kar lir. Item structure ji tasü. Ibabaji tepseter, agiteter, ibabaji vaccine nung inoker agütsür. Taküm ya corona mesen ya taküm ya agiteter vaccine nungji minoktsür. Tasü ibaba misconception ji asenok ajaki meteta alitsüla. Küm pezü pungu tejaklen ka asenoki kanga dang pulua angashio MR vaccine, measles rubella vaccine indang, ibaba indang ya kanga jembiogo. Aser iba ama tensa ya asenoki kodang ken reprangdanga odir flashback südir, yangji same ululu, same rumors ba ya liasü. Aser tang COVID vaccine indang ya same rumors ba ya atalokdar. Tanur vaccine agira sadoktsü. Tatsüka lirbo küm ana asem ka lirbo sadoktsü. Same. COVID vaccine nunga yamaji jembir. Mesüra bangla infertility asütsü. Tetsürtem tanur mebentettsü. Ta imalaji jembia aru. Saka tang tashi tanurtem measles rubella vaccine agibatem ya kecha matalok dang junga dang lir parnok ajakji. Ta süba kecha mali. Ta ibaba nungji asenoki ken bilemdangtsüla, ken compare südangtsüla, tang ya kechi tensa ka nung odar. Iba mapang nung ya shiba dak temulung alemtsü. Medical doctor-i ashiba angatsüla na, mesüra bangla nendang mobile phone, nai ama aliba mobile phone, media, kechisarena aruba, tiyazü shidak mebendangtetba mobile phone ka nung, iba dakji temulung alemtsü, na koba nung temulung alemtsü, hao, karibo argument arutsü akoka aji. social media nung asüyonga doctortemi anga shir to, parnoki yamaji yamaji ashir to, hao ashitsü akoka, saka nai paji meteter memetet, doctor baji meteter memetet, paji kechi nung ya meteter memetet, pa indang history baji meteter memetet, kecha fact malia to, kecha memeteta to. Taji shiba ana nung lir, na anasa doctor mali masü, na anasa medical personnel mali masü lir, asenok maketa lir. Taji parnok dakji directly oa na kechi tera ta lir ibaji parnok dang shiang ma, asüngdangang ma. Kechiba süra bangla parnokji same degree dang lir, parnoka same pandemic nung ya dang odar, mapaji iba hisap nungji dang odar, aser parnoka Indian Council of Medical Research ibaba nungji ajemdaker ajakji follow sa odar ya. Taser unreliable source ba nungi parnoka information agia asenok ya nepalur masü, saka parnoka reliable source nung ya information agia anepalur. Taji ibabaji na anasa aliba medical personnel, na anasa aliba doctor denji jembishitebang ma aji. Ta nunga ibaji clarify asütsü. Acha, Mokokchung nung asenok tang tashi reprangdangra bangla positive case ya February tashi, February nungi tenzüka tanü tashi nung 1252 positive cases lir. Iba cases nungji vaccine agir alirtemji parnok only 306 are vaccinated. Positive cases nungji only 306. 1000 ta nungji 306 dang vaccinate sa aliba odi. Taser iba 306 baji vaccine agir positive adokertem lir. Figure ji reprangdangang ma. Koika lir positive case ji aika sa lir ao. Taser, sorry, COVID hospital nung tang tashi admission sa alibaji February nungi tenzüker admit sa alibaji 147. 147 admit asüba nungji mostly timba ka without vaccine. Taser hospital-i aoba ya, parnok ya, iba hospital-i aoba ya serious cases tem dang aor. Taser serious cases tem aobaji 147 nungji timba ka parnok vaccine makirtem admit asübatem lir. Tasüba sadokba February ta nungi asenoki Mokokchung nung, iba ya Mokokchung indang status dang ashirbo, Mokokchung nung reprangdangra bangla parnok 29 sa lir. 29. 29 tasüba nungji first dose agirtem, first dose agidang shiranga adokertem aser tasübatem ana lir. Second dose agir asübatemji ana lir. Taser iba pezü, only four were vaccinated. Tasüba 29 nungji pezü dang vaccinate sür liasü. Aser tanüngba ajakji vaccine makibatem liasü, aser parnokji asüba lir. Taser nisung pezü asübajia, ibabajia, tanga comorbid problem liasü, tetezü hypertension, temulungjang tashidak mesüra diabetes, item tashidak ya keter alirtem, parnok pezüji liasü. Ta asenoki ken metemdangdi, ibaba ya, vaccine agir tasübaji kanga dang tajemba, reprangdangra bangla iba statistic hisap nungji. Asenok ajak ya jenbua mali. Kena nükobo na positive asütsü, nia positive asütsü. O, pa to positive süogo ta angashitsü ago. Saka asenok vaccine agir lira bangla 90% of survival chance baji lir. Saka na vaccine maki lira bangla ibaba ji, o, jokola na vaccine to makiji tatem manga aji serious küma adoktsüji to. Tasüba ta shia ajurutsü aja. Ta asüba jagi vaccine ya agiang, agiang, agiang ta ajungshitepa arur. Aser amanger asenok agitsü ta ibaji ni amanga dang atar. Third wave indang jembir asenok. Third wave jia arutsü, marutsü ma arutsü akok. Tesashiba nung arutsü ta jembir nisungi. Aser tesashiba nung arutsüji tila tanurtem ya timba parnok dak kongshitsü ta kanga dang tang ya tera ta tia nung tetsübu tia nung jembiteper. Aji ajaki temetetang. Asenok tang 18 plus agitar, 45 plus agitar vaccine. Yangjia aika makiao ya. Taser anünga alibaji 18 below tem ya dang anünga lir süngdo. Aser ibaji asenoki temetetang, kodang iba third wave ya arudir parnok dang shirnok vaccinate masü lir parnok dangji mezü kongshitsü. Taser ibabaji, kongshidaktsübaji, asenok tenü nunger, asenok chirnur, imalaji asütsü. Saka asenoki kodang vaccinate sür lidir, ibaba parnok nem transmit südaktsütsübaji, parnok dang kongshidaktsütsübaji, ibaji tajemba kümdaktsür, aser parnokji kümzüker. Third wave arutsü, fourth wave arutsü akok, asenoki yamai tokong meranga dang ali nungbo. Aika arutsü aoya, six wave koi, waves ji koi arutsü ashitsü makok. Saka asenoki vaccine maki dang yamai dang, tokong meranga dang ali nungbo, ata nungbo odang bilemdang angma. Nenu nunger, mesüra bangla, tila tanurtem, chirnurtem, koika lendongi yoktsü. Parnok temang nung antibody develop sa mali, vaccinate sa mali. Ta aser parnoki iba denji raratsü, next wave aruba denji raratsü, parnok temang nung renema malitsü. Saka asenoki na aser ni bo renema yutsüla temangji. Kodang asenokji temang renema yudir asenoki asenok tenü nunger mesüra bangla asenok chirnurjia kümzüka yutettsü. Ta ibabaji kanga dang shisadangtsüla. Amanger asenok arogo nungbo lanurtem aser tsüraburtem aika iba vaccine ya akir alitsü. Aser nai akir lira bangla kanga junger aji. Saka maki alirtemji tekeratiba nung agitsü mepishir. Tanü ni yangi jembiba ya nenok atema dang ashiba masü, individual atema dang ashiba masü, saka asenok anasa alir, asenok society, asenok Mokokchung town nung aliba, Nagaland nung, India nung, ajak atema ashir. Taji yimli bilema nenok ajaki iba media nung angashi alitsü. Ibaba ya, osang ya, nenok mulung nung dang meyoi, rata mata süda meyoi, nübur ajak dang ashitsü aser nenok ajangang parnok dang angatetdaktsütsübaji aser ajungshitsübaji lir. Anungji mapang mali ago jugula asenok. Shinga matai telemtetba tajungji tekeratiba nung agitsü, ni iba odatsü agi nenok den lemsateper kanga dang pelar.